السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الفاتحة لرسول الله سيدنا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومواله من جميع أولياء الله وأصفياء الله، خصوصا يا الله لروحي لصاحب هذا الكتاب الشيخ عبد الصامد البلمباني وأصوله وفروعه وأهل سلسلته والآخذين عنه والمنتسبين إليه، أن الله يتغشاهم بالرحمة والمغفرة ويؤيد علينا من بركاتهم وأسرارهم وأنوارهم وعلومهم ونفحاتهم وخصوصياتهم وكراماتهم، ويحمينا يا الله بحمايتهم في الدين والدنيا والآخرة. أن الله الكريم يقوي علينا الإيمان واليقين والرضا والتسليم على كل من وبه سلف الصالح لحضرة الحبيب صلى الله عليه وسلم. شيء لله لهم الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قال شيخ المؤلف رحمه الله تعالى ونفعنا به وبعلومه في الدارين آمين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. وقال رضي الله عنه. Alhamdulillah wa syukurulillah. Selalu kita panjatkan puji dan syukur kita kehadirat Allah Subhanahu wa taala, karena atas limpahan taufik serta hidayah dan inayahnya jualah, sehingga alhamdulillah kembali pada malam hari ini kita dapat berkumpul, bermajelis, mengkaji ilmu-ilmu agama yang telah diajarkan dan diwariskan oleh junjungan kita, yaitu Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Dan tidak lupa kita selalu berdoa bersama, mudah-mudahan kegiatan kita pada malam hari ini bernilai ibadah yang sempurna di sisi Allah Subhanahu wa taala, serta dapat menggembirakan hati Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wa qala al-muallif rahimahullah, dan seyogyanya bahwa jangan engkau suka pada tiap-tiap waktumu itu, melainkan dengan bertambah ilmumu dan amalmu. Jadi kegembiraan hati ketika Allah memberi tambahan ilmu dan amal, maka itulah hal yang paling baik yang diterima oleh orang-orang yang beriman. Jadi orang beriman itu suka, gembira waktunya itu digunakan gasan ilmu dan amal. Dan jangan engkau suka pada tiap-tiap waktu itu dengan bertambah duniamu dan kekayaanmu, serta kurang ilmumu dan amalmu. Maksudnya adalah jangan terlalu gembira ketika bertambah urusan dunia kita, karena urusan dunia itu bisa menghalang seseorang mendapat keridhaan Allah Subhanahu wa taala. Jadi apabila kita
semakin tua, kemudian semakin ditambah Allah kesibukan dunia, sehingga kada sempat kita mengaji, kada sempat kita menambah ilmu dan amal ibadah, maka itu pertanda bahaya bagi kita. Artinya ciri su'ul khotimah itu ada. Ciri mati su'ul khotimah itu ada. Kenapa? Semakin batuha semakin bersibuk urusan dunia. Nang asalnya bapadah aku kena mun pensiun nyamannya sudah hendak ke masjid aja lagi, pulang balik telah hendak disajadah aja lagi. Sekalinya mbahnya tuntung pensiun nukar tanah sidin, mbahnya nukar tanah sibuk bakabun. Nah ini luput pada janji, luput pada janji itulah. Akhirnya apa? Sibuk di situ. Kada kawa lagi ke masjid, kada kawa lagi napa ngarannya ke majelis ilmu. Jadi habis umur mati di lampau. Apa sih kita bisa mati di lampau? Nah ini naudzubillah kita. Jadi diusir Tuhan tulah. Karena apakah tulah? Hartanya haram napakah tulah. Jadi jangan kita jasidin suka gembira pada tiap-tiap waktu itu bertambah urusan keduniaan. Tapi kalau urusan akhirat kita nang bertambah, nah itu hendaklah disuruh gembira atau suka. Serta kekayaan, serta kurang ilmu jasidin. Jangan suka adalah. Dan amalmu, ilmu dan amal kada bertambah, balah berkurang. Maka apa faedah hidupmu di dalam dunia? Kada ada faedah aja sih. Semakin bersibuk sekalinya. Apa faedah hidupmu di dalam dunia? Pada bertambah hartamu, padahal umurmu tiap-tiap ketika itu berkurang. Jadi setiap hari umur kita ini hakikatnya adalah berkurang, bukan bertambah. Jadi nyanyian-nyanyian yang ulang tahun itulah pendusta jiwa itulah bertambah umur, jadi padahalnya kita bertambah umur, padahal hakikatnya adalah berkurang. Karena kekayaan dunia itu tatkala engkau mati tidak akan engkau bawa ke dalam kuburmu. Rancak ulun sampaikanlah, semakin mahal harta nang ada itu semakin inya meninggalkan kita. Semakin inya meninggalkan kita, menjauh itu semakin menjauh. Coba jalah pian, kalau mobil adalah mobil nang biasa aja, mobil kijang biasa aja misalnya, bisa aja mau apanya keluarganya mun kita mati itulah, padahal kita asalnya itu mau aja ahli warisnya, ayo aja buat ya, telah ambulan bangga denda. Tapi coba akan mahal belarang mobil itu belarang, sampai misalnya mobil napa yang paling larang ya, napa yo barang aja lah, mobil Alphard misalnya itulah, bisi, umak tuhuk bener mau mengumpulkan duit gasan nukar gitu, sekalinya mati orangnya, mbahnya mati, insya Allah itulah keluarganya, ahli warisnya disuruh orang, nah buat dalam situ terakhir ujar orang, terakhir buat ya, jangan ya, sial kan aja. Ya kalau lah, di manakah dapat tuh lah, sial kan aja mobilnya. Padahal kita almarhum tuh lah, anu aja, telepon akan anu aja, napa ambulan Masjid Agung ya. Kalau tuh pakai ya lah, ambulan Masjid Agung. Kada mau orang membuat, semakin mahal mobil kita tuh kada mau membuatnya. Nah jadi semakin mahal, semakin banyak dunia itu, semakin ia meninggalkan kita. Makanya ujolang bahari itulah dikirim badahulu, kirim badahulu. Misalnya itulah kita keperluan kada tapi anu juga pina bahimat bana nukar Alphard itu misalnya itulah nukar mobil nang itu pina belarang-larang. Misalnya sebuah mobil itu bisa 4 buting mobil nang biasa itulah. Nukarai nang biasa aja,
Nah sisanya bisa dia apa ngarannya ulahkan ke masjid kah anu misalnya ada bisi apa ngarannya bisi tanah nang pas lah atau sumbangakan kah kemana misalnya orang-orang susah banyak nang butuh modal lah daripada apa ngarannya bilanya kita membawa ngalih juga kita gores-gores sedikit ya sakit kepala juga memikirkannya nah pina bahimat benar jadi dunia ini kada saja bahimat benar itulah agak-agak aja juga akhirnya tuh nah gasan agak aja juga gasan apa gasan menanam payakan itulah cuma nafsu itulah nafsu ini kada kau dilawan biasanya kalau ada duitnya pasti itulah menukar yang paling larang alasannya macam-macam tuh kisah alasan agama bisa juga itulah anu apa ngarannya karena amatan itu harus dipakai ojar lah padahal itulah alasan aja minta. Nah jadi kekayaan dunia itu tatkala engkau mati tidak akan engkau bawa ke dalam kuburmu. Napanya aja tuh utas ke amas tuh dipacul orang sebertaan nang pinanang baik-baik nang larang-larang di awak kita dipacul orang kecuali kapan aja nang kawapina telarang sedikit nukar telah kenapa gerang jadi nang disuruh kapan tuh nang bagus nang telarang mencarik tuh nyaman jadi pemandian tuh nyaman mencarik alpanya amunnya nang murah tuh pian nah jingkar pemandian menarik anunya mulah ikatannya nih lah amun nang telarang tuh rek jadinya nyaman nanti bagus sedikit jadi bagus juga pian tuh lah nukar badahulu kapan gasan seorang supaya kada mengalihkan orang jadi cukup di rumah kapan ada adalah sabunnya ada napa-napanya ada adalah nukar bahkan mun kawa alkah maulah adalah kawa tuh nukar kah misalnya ada orang mulah alkah nukar ya ulun ke pasar bini ulun memilih napa ngarannya bini ulun memilih kerudung memilih baju ulun nukar kapan takajut bini ulun napa pian jadi nukar kapan nak mati kan kada tahu panglela kada tahu umur per detik nukar kapan ulun kamandak kau ulun kana dulu nya kada mau nukarkan kapan kasan seorang juga nyaman tuh lah jaga kawan nukar mesannya tuh lah mesannya tuh nah cuma jangan ditanggali bang ngarani aja nah jadi nyaman iya ulun semalam tuh lah lawas bang sudah lah ditawari apa Haji Rusmadi menawari sidin apa mula alkah di Banjarbaru situ nukar alkah kalau pindah mati di mana kalau mati di Banjar kalau adalah di Patak di Banjarbaru situ adalah di Yasin situ ada ulun nukar tanahnya nah, jadi tinggal memataknya aja lagi sudah ada apa ngarannya bisi kuponnya itulah nya nang itu pang nang bagus tulah di mana kita mati di situ kita dipatak supaya kadang alih nya kita juga nang mengalih-alih nang dibawa bulik tulah nah kecuali parak aja misalnya sejam 2 jam aja tulah bawa mobil ayo aja tapi umurnya nang pina lawas benar jauh misalnya bahari-hari nah kada usah aja atau apalagi berpesawat sampai berpesawat bawa bulik nah patak di situ aja nya Rasulullah tuh sunnahnya tuh kayak itu kalau lah Rasulullah itu wafatnya di Madinah padahal sidin lahirnya di Makkah nah, buktinya Rasulullah di mana ditanam nah di Madinah juga di mana situ di mana kita wafat di mana kita meninggal di situ juga ya, jadi supaya nyaman kada mengalihkan orang kenalah kecuali misalnya ada wasiat dan lain sebagainya tuh jadi bagus tuh lah nukar apa ngarannya
kapan nukar padahulu. Jadi kita tuh ingat lawan mati karena dilihati kapan tuh diambil, tengah malam tuh dicium. Itulah kapan ini karena nang membungkus aku supaya kita banyak amal ibadah tuh bakuat nang asalnya tengah malam pinaloyo tulah pinakoler sembahyang tulah ambil kapan tuh dicium nang ini karena nang membungkus aku napa amalanku nang akan ku bawa mun aku kadaga apa ngarannya jaka bahasa kita tuh amun aku kada bujur-bujur beribadat lawan Allah nih lah penghambaan diri nih di sisi Allah nih. Nang itu kalau nang kita bawa kena ke kubur amal ilmu dan amal. Tugas ulama itu adalah diantaranya membawa masyarakat sadar bahwa ada alam yang lebih kekal, ada alam yang akan kita tuju dan perjalanannya itu lama, lawas ya kita. Nah, nang itu nang dia pengarannya nang dipadahkan lawan masyarakat. Jangan sampai pengarannya masyarakat ini terlena dengan dunia, terlena dengan kehidupan dunia ini, sehingga habis umur mereka urus urusan dunia dan terbengkalailah akhirnya urusan akhirat mereka. Nah, itu tugas kita adalah. Dan tiada bersama-sama akan dikau di dalam akhirat melainkan amalmu jua. Nang menyertai kita yaitu amal kita jua. Amal kebaikankah atau amal nang kada baikkah, nang jelekkah itulah. Hingga meninggalkan akan dikau oleh anak-anakmu dan istrimu dan segala taulanmu. Orang-orang yang kita cintai meninggalkan kita. Nah, coba aja tuh lah pina menangis benar nang bini tuh lah nang laki mati nih menangis benar udah orang ampe sudah kesian kada kawa setiap pertemuan pasti ada perpisahan. Oh, itu adalah setiap ngarannya pasti ada apa perpisahan mintuai sabar rai ujar orang nila menangis muyak orang coba sih maaf sudah bebot orang bebot ke dalam luang kada mau juga berarti tangisnya tangis dusta kalamput ya sekalinya menangisin tukang talakin ada juga kisah kalau rancak bisa rancak airong kisah akan adalah nang laki kematian bini oma menangis benar ujar orang kada kawa sudah sampai waktunya tulki tetap jam menangis kita bulikan yuk ujar orang sudah dikubur nih bulikan yuk kada mau kada kayaknya ngalih kamu jalur orang kalau pina pingsan kali sini apakah menangis benar kada berdahulu aja ikam bulikan nih orang banyak bulikan ada berdua bertiga apa ngarannya mahintipakan kalau pingsan itulah lihat akan menangis benar sekalinya berdiri banyak berdiri lalu melungkah aja tap melungkahi kubur bini lalu gila kau jar kawannya nang bertiga ditangkap kawan lain apa ikam jadi sempat melungkahin apa ngarannya kubur bini sakalinya bapak dah aku nih menangis gara-gara biniku nih ucap mau ikam hendak kawin langkahi dulu mayatku ya rupanya lah berpikir nih menangis nih kayak apa melangkahi mayat nenek apa saking kadawaninya lon bini itulah sekalinya melangkahi kubur itulah hendak napa supaya kawin itulah ucuk kayak menangis benar hendak kawin sekalinya kada kawa melangkahi mayat melangkahi dulu mayatku jangan bini ini lalu berpikir enak kayak apa melangkahi ini itu kisah Jepang itulah kisah artinya apa ya
anak dan istri dan segala taulan itu akan meninggalkan kita, dan kita akan menghadapinya sendirian. Malaikat datang, kita menghadapinya sendirian. Maka tinggal engkau seorang dalam kuburmu, seorang orang sendirian ya kita dalam kuburmu. Maka ketika itu tiada dengan dikau melainkan amalmu jua. Yang menyertai kita itu adalah amal kita jua. Jadi mun kita ada bisi harta pina berlebih itulah, nah sedekahkan. Nang itu nang pacangan apa ngarannya, nang pacangan menyelamatakan kita itulah. Walaupun bersedekahnya itu di rumah aja dulu. Misalnya telah kadada bisi kemampuan yang berlebih benar, nah lalu bersedekahnya dengan cara menafkahkan sebagian harta itu kepada ahli di rumah tangga, bini itulah ada yang ada di rumah itu bang, anak orang yang misalnya jadi susuruhan kita misalnya ada di rumah nih tuai dulu, punya kawah hanya keluar itulah, nya ada lebihannya, lebihan yang banyak itulah keluar lah. Nang kaya tadi itulah, nah hari mustamir arba mustamir arba yang terakhir di bulan Safar. Disuruh kita banyak bersedekah karena as-sadaqatu tadfa'ul bala. Sedekah itu bisa menolak bala musibah aja nanti. Ada berapa? 300 berapa? 20.000 lah gula lah. 320.000 bala turun. Ahlul mukasyafah, orang-orang yang batinnya melihat dengan pandangan basirah, nang wali-wali Allah itu menyatakan di dalam beberapa kitab mereka. Jadi kita percaya aja minta itulah, ada berapa ribuan bala nang turun itulah. Nah lalu kita menolaknya diantaranya dengan bersedekah dan dengan banyak berlindung atau berdoa kepada Allah. Iya sore tadi itu nanya seben sore bilanya hari Rabu udah kami itu mengadakan salamat, doa selamat tolak bala. Banyak orangnya hibak wadai itu. Hibak wadai kalau makanan pokoknya ambil aja itu wadai hibak di muka masjid tuh cuma pang marimis pang tadi harinya sambil berdoa sambil baca yasin tuh kan. Artinya bersedekah dengan barang wadai itulah, barang wadai. Maka bubuhan udah kami itulah bilanya nang tolak bala kayak itu banyak benar orang anunya, banyak orangnya. Maka ketika itu tiada dengan dikau melainkan amalmu jua jasidin, amal yang menyertai kita itulah. Dan jika ada amalmu itu yang kebajikan nang bagus-bagus jasidin, niscaya engkau dapat dengan dia akan kesenangan lagi nikmat di dalam kubur. Iya nang tulah pangarannya, tidurlah engkau seperti tidurnya pengantin. Itulah ada kena malaikat pula setelah mereka menanya kita dalam kubur, lalu kebaikan banyak, lalu dijadikanlah kubur itu satu lubang daripada lubang surga. Batatambusan je kita adalah lawan surga. Imbahnya nampak kenyamanan, banyak kenyamanan, lalu disuruh oleh malaikat, tidurlah engkau seperti tidurnya pengantin al-arush lah, pengantin. Kayak apa ya orang goreng kawin ya, pengantin nih nyaman lah. Satu mat benar, apa ngapalnya subuh hari. Nah nang itu orang goreng napa ngarannya, orang yang diberi Allah Taala kesenangan dalam kubur. Apa gawiannya bagus ya, nang amaliyah nang di dalam kubur tuh di anunya digawinya
lalu disuruh malaikat teh seperti tidurnya pengantin ya nang di akhirat kena itulah mbahnya napa dibangkitkan lalu napa mbahnya dibangkitkan lalu digarak mbahnya digarak bangun lalu mulai kayak sarik lawan lang tuang garak lawan malaikat nah napa aku digarak ya bahasa kitanya kanyaman-nyaman sudah guring ya bahasa kitanya nyamannya dikubur digarak pulang lalu dipadahkan malaikat lain apa ini sudah waktunya memang dasar waktunya napa ngarannya dibangkit ikam ini dibangkit napa andak anu kiamat sudah terjadi minta aja di mahsyar kena itulah ini kanyamanannya guring itulah matinya hari Jumat misalnya orangnya beriman setiap malam baca surah Al-Muluk lah sedekahnya kada apa ngarannya selalu mengalir ke kubur nah napa-napa nang kebaikan-kebaikan nang pacangan menyamanakan di kubur tu digawi sidin lalu nyaman naik matinya husnul khatimah lah nah dan jika ada amalmu itu yang kejahatan nang kada baik ya. Niscaya engkau dapat akan kesusahan lagi siksa yang amat sakit. Macam-macam gawian nang kada bagus sembahyang ditinggalakannya misalnya adalah puasa kada mau menggawi sudahnya nang napa durhaka lawan kuitan macam-macam nang digawi nang kada bagus nah lalu jelek kayak jahat kayak napa ngarannya amal ni jahat lah lalu suul khatimah pulang nah ini dapat siksa yang amat sakit jadi kesusahan lagi siksa yang amat sakit. Ada ular itulah di dalam kubur tuh nang ular itu diciptakan bagi orang nang napa ngarannya orang nang meninggalkan sembahyang atau meremehkan sembahyang orang ini meremehkan sembahyang waktu napa waktu hidup di dunia bapak sembahyang dia bau uyuh ya misalnya kerja di duit juga misal itulah wani bana ucap kayak itu misalnya ada wani ucap kayak itu meremehkan non sembahyang nah napa ngaran ularnya tuh nang longor ularnya sujaul aqra rasanya longor ularnya nah saking panasnya wisanya tuh jadi longor nang itu nang menghantam melilit napa ngarannya di dalam kubur napa ada habang napa ngarannya bilanya dipatuknya tuh napa luluh napa nih kulit luluh kita jangan ular nang biasa gini kita meloncat tuh lah melihat nang bilanya jab jalah lalu buka aja kita napa ini aja kita kada kau di apa kada kau dihadang nih nek pacangan jingkar seorang nah apalagi dikubur bakawan lawan ular naudzubillah min dzalik ini orang nang meremehkan sembahyang seperti firman Allah taala faman ya'mal mithqala dzarratin khairan yarah wa may ya'mal mithqala dzarratin syarran yarah al-zalzalah yakni barang siapa yang mengerjakan amal kebajikan setimbang samut yang kecil setimbang biji zarrah halus niscaya melihat ia akan dia di dalam kuburnya dan di dalam akhirat dengan kesenangannya. Jadi haluskah ganalkah kebaikan yang kita gawi itu pasti ada nilainya di sisi Allah. Banyak kisah-kisah para aulia-aulia Allah itu disenangkan di dalam kuburnya dikarenakan apa ya? Dikarenakan hal-hal yang sepertinya sepele. Imamul Ghazali rahimahullah
di pangalannya ada muridnya kemudian bermimpi bertemu beliau. Biasanya seorang murid itu hendak melihat gurunya. Lalu pangalannya mengerjakan beberapa hal, di antaranya sembahyang sunnah 2 rakaat misalnya itulah. Lalu berdoa minta lawan Allah supaya rohnya itu bertemu dengan roh orang yang sudah mati. Kada apa aja tetamu tuh banyak aja di zaman sahabat gini, banyak aja kisah-kisah itu itulah. Nah lalu betakun apa yang dibalas Allah kepada engkau wahai guru nih lah Imam Al-Ghazali ini. Ujasidin alhamdulillah aku diberi rahmat Allah yang luas dan diberi kenyamanan dan diterima semua amalku ujasidin. Lalu betakun nih murid, dengan sebab apa wahai guru? Dengan sebab apa? Karena mujahadah piankah nang luar biasa, mengarang kitab telah beribadat macam-macam, mengajar dan lain sebagainya. Sekalinya sebabnya itu kadakah itu Jisidin. Sebabnya itu dikarenakan aku ini pernah mengarang kitab. Lalu mbahnya mengarang kitab tuh kan menulisnya tuh kalau orang bahari tinta itu pakai tinta dicacap kayak itu ditulis. Nah, satu malam Yusidin aku melihat pangalannya lalat. Lalu lalat itu masuk ke tinta tuh. Lalu meminumnya tinta itu kulihatakan, kubiarakan. Banyak kubiarakan kanyangnya lalunya buka. Nah dengan sebab kasih sayang itulah. Nah dengan sebab itulah, sebabnya abang itulah. Dengan sebab itu diterima Allah semua amalku. Jadi kita kada tahu nang haluskan, nang ganalkan, nang maulah atau penyebab amal ibadah kita nang lain tu bisa diterima Allah. Ya nang ujar ulama itulah apabila ikam melihat ada misalnya pangalannya misalnya kayu kah di mana di tengah jalan singgah singgah ambil buang. Kenapa gerang? Dikarenakan walaupun itu kelihatannya remeh tapi bisa pangalannya bisa membahayakan lawan orang lain. Itu kebaikan. Nah, bisa jadi nang itu kena nang maulah amal ibadah kita itu nang diterima Allah. Bisa jadi nang kayak itu. Bahkan siapa Sayyidina Umar radhiyallahu anhu berkata ketika beliau dimimpikan di waktu Sidin sudah wafat, Sidin sudah meninggal, dimimpikan oleh sahabat nang lain. Lalu sahabat itu bertanya, apa yang dilakukan Allah kepada engkau wahai Umar? Alhamdulillah ya Umar, aku diberi rahmat yang luas pula. Sama aja itulah. Dengan sebab anukah? Karena engkau memerintah dengan adil kah? Atau dengan sebab yang lain-lain zuhudnya engkau kah? Wahai Sayyidina Umar, kada aja Sayyidina Umar. Sebabnya apa? Allah menerima semua amalku dengan sebab aku melepas seekor burung. Jadi ada waktu itu jar Sayyidina Umar burung itu oleh kekanakan diikatnya di batis. Banyak diikatnya di batis pakai tali itulah telabangkannya. Banyak telabangkannya ini jauh-jauh tariknya. Taliknya gugur burung tuh sampai patah napanya. Alarnya nih patah. Nah lalu Sayyidina Umar melihat mbahnya, lalu diparaki Sidin yang ngaran kakanakan telah, lalu maulah ya ke bahasa kita maulah kain menukari kain itu karilah napa ngarannya burung mau aja asal larang. Lalu ditukari Sayyidina Umar, mbahnya dirawat sembuh lalu dilepas. Makanya ada beberapa ulama yang melarang itu maingu burung tuh. Kenapa gerang? Karena burung itu biar sangkarnya seperti emas nya kada ketuju sebenarnya di dalam sangkar nya hendak lapas walaupun emas sangkarnya tuh. Nah beda kita maingu iwak.
Kalau iwak itu dalam banyu ketujuh. Dimun iwak, nah itu dianjurkan. Jadi kita dianjurkan maingu iwak. Iwak itu nyaman dipelihara sedikit. Diumpani nyaman. Nah, jadi kita saban subuh mau umpani iwak napa berbuat baik lawan makhluk Allah nila. Cuma iwak dibuat di akuariumnya ada mau keluar anu iwak tuh bilanya ada banyunya, asal banyunya bagus lah. Diganti macam-macam tuh lah dibaiki. Nah itu. Balong. Nah dengan sebab itu Sayyidina Umar, Allah memberi aku rahmat dan menerima semua amalku, walaupun pinanya pina sepele lah, pina anu, tapi barangkali itulah yang menyebabkan anu. Jadi sedikit pun amal ibadah itu apabila ditujukan ikhlas karena Allah, maka ibadah itu akan membesar di akhirat, nanti akan membesar. Walaupun misalnya kita pandang itu pina remeh aja, pinanya lah pina hina aja, sekalinya yang itu nang menyelamatkan kita. Itu nang menyelamatkan. Dan halusnya ibadah amal itu akan dilihat nantinya di akhirat, walaupun kecil. Ujar Tuhan inilah, "Faman ya'mal mithqala dzarratin khairan yarah wa may ya'mal mithqala dzarratin syarran yarah." Dan barang siapa yang mengerjakan amal kejahatan setimbang samud yang kecil, niscaya melihat ia akan dia di dalam yang demikian itu dengan kesusahannya dan siksanya yang amat sakit. Kemudian maka apabila kuning matahari yang hampir masuk, mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala pengasih penyayang mengampuni dosa-dosa kita zahir batin, dan mudah-mudahan Allah jadikan kita, anak cucu kita termasuk hamba-hambanya yang saleh, dan dimatikannya kita semua dalam keadaan husnul khatimah. Ala hadhihi niyat wa kulli niyatin salihah. Al-Fatihah. Alhamdulillahi Rabbil Alamin Ar-Rahmanir Rahim Maliki Yawmiddin Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in Ihdinas siratal mustaqim Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Allahumma salli wa sallim ala Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma inna nas'aluka ilman nafi'a wa amalan mutaqabbala wa rizqan halalan tayyiban mubaraka. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzaban nar. Wa sallallahu ala Sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam. Walhamdulillahi Rabbil Alamin. Taqabbalallahu minkum.